Debata las ni roha di bagasan sadari on, ala nunga dipatulus Tuhan i ma ulaon manjalo pasupasu na gok sian huriana, sian naposona. I ma di anak ni hurianami, Andre Sihombing dohot boru ni hurianami, Despi Hutagalung. Di sude keluarga kedua belah pihak, keluarga Sihombing dohot Hutagalung, rap dohot huria GPMI, marlas ni roha di bagasan sadari on, ala nunga dipatolhas Tuhan, dipasupasu saluhutna ulaon sampe tu nuaeng. Disoro do hami, sada ma inna hami, sisada hata ma, sian huria GPMI Saguba, alai ro do tong sian GPMI Kapling Baru, sian GPMI Bengkong, dohot sian dongan sakarejo ni anak ni hurianta, si Andre sian Yayasan Visi Kudus, Sekolah Visi Kudus sian Tanjung Piayu. Angka guru-guru, adong na naeng mandokkon hata, sada ma hita. Oke, mauliate. Saotik ma ra sipasahatonnami, nunga ditangihon hamu nangkiningan hata ni Debata sian huria, lompokhon hamu ma i di bagasan rohamuna. Jala ulahon hamu, unang holan dilompokhon, ingkon diulahon. Komitmen dalam berumah tangga perlu kesetiaan, perlu sikap untuk terus mengasihi, mengampuni, ai pasti do adong angka hahurangan. Songon on pe ganteng ni anak ni hurianami si Andre, adong do hahuranganna. Songon on pe uli ni rupa ni boru Hutagalung, adong do tong hahuranganna. Saling menerimalah. I do na mambaen gabe rahut. Jala talup hamu boi rampak tu dolok, rampak tu toruan. Dipasupasu Tuhan ma keluarga na imbaru on. Dipasupasu Tuhan ma sude angka cita-cita dohot pengharapan hami sian huria GPMI, tarlumobi dison do sude pengurus sinode, ketua, sekretaris, bendahara. Sisada tangiang ma hami asa gabe keluarga na berbahagia, keluarga na berhasil, keluarga na diberkati Tuhan. Tarsongon i ma ra hata sian hami, molo adong ditambai dongan. Jadi mauliate ma tutu. Kebetulan ala sian Saguba do na mangkasuhuthon, adong do sipasahatonnami tong. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta di pala tingki on. Di hamuna keluarga besar na dua hasuhuton. Keluarga Amang Andre Sihombing, inang penetuanami, boru Pasaribu, nang songon i halak Amang Hutagalung, inang boru Nainggolan. Dison tung mansai godang do di haroro ni hurianta di na mandohoti gokhon dohot joujoumuna. I ma tutu di na manjalo pasupasu parbagason anak ni huria i dohot boru ni huria i sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Alani do tutu amang, inang, naeng pasahatonnami ma parbue ni holongnami marhitehite sian hurianta i. Alana kebetulan pihak paranak dohot parboru sahuria hita amang inang, molo songon anggaran dasarta i tetap do pasahatonnami hombar tu hapeakanna. Alai molo parbue holongnami pribadi lepas pribadi, dos ma rohamuna amang raja inang soripada, sisada panjaloan ma hamu ate. Biasa dohononnami songon hata ni situatua, sitintin ma sigompa, golanggolang pangarahutna, otik so sadia pe na pinasahatnami songon parbue ni holongnami di na laho mangurupi hamuna di ulaon las ni rohanta di partingkian on, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna.